mangc. Naaiv ninh mbuo ih hnoi aengx daaih faaux mbong. Mv deix ndau naaiv gengh juiz nyei. Mbuo maaih deix taux jiex mi'aqv. Ganh mingh diuh jauv oc. Ih hnoi naaiv ganh mingh diuh jauv dorh jienv mienh muoz ganh mingh mangc nyungc ga'naaiv. Liuz naaiv deix dangh mangc gaax buatc haaix nyungc, mienh muoz se gan jienv mingh, gan jienv yie mbuo mangc jienv mingh oc. Naaiv mv baac hlang deix aqv oc. Naaiv muoz mbuo ganh mangc. Hlang deix aqv. Mangc cuotv ndiev janx-laangz hnangv. Naaiv mienh muoz mangc jienv ndiev maengx norm laangz. Naaiv se mbuo lu laangz oc. Mbuo buatc maaih cie camv nyei naaic. Wuov ngaanc norm zorng naaic mv zuqc gorngv aqv. A'hnoi, nyei hnoi wuov diuh video se mbuox liuz mienh camv aqv. Gorngv naaic dongh haaix norm zorng. Mbuo mangc, corc maaih snow nyei. Maaih snow nyei oc. Yie yiem nqa'haav ziux gorx fangx nor, ninh mbuo mingh taux jiex nzengc mi'aqv loh. Mbuo mangc jienv maengx deix zorng aengx faaux. Gengh faaux zorng. Mienh gorngv faaux zorng nor gengh faaux zorng oc. Diuh jauv naaiv mbopv gorngv janx daaih gorngv. Ganh mbuo faaux mbong, gengh faaux. Taux hieh kuonx dorngx loh, nziex guoqv. Aengx daaih loh. Kouv gorngv fungc loh mbuo mv baac. Maaih maanc, maaih maanc. Mbuo mangc gaax, naaiv ninh mbuo zoux wuov anten, aeqv, zoux daaih aqv, zoux ndiangx-normh daaih bingx jienv anten, mv bun mienh buatc. Mv baac mbuo duqv bingx mienh mv bei, ninh mbuo zoux daaih bingx laangh yaac mv bei. Wuov ndau deix taux ndau, zuqc fangx nor. Ziux deix bun mbuo, bun mbuo mangc oc mienh muoz. Daaih mv taux wuov deix, naaiv yaauc gau. Nzueic gau. Naaiv mv daic haah? Naaic hnangv nor nyei wuom naaic, ninh mbuo gorngv Namh Kaeng, Namh Kaeng yuqc, yuqc daaih ninh maaih deix Namh Kaeng yiem naaic gu'nyuoz. Aeqv, ninh daaih hnangv nor nor. Janx gorngv aac. Hitv kuonx yie naaiv nyanc hnaangx saah? Mingh taux, mingh taux saah? Kuv nyungc yie naaiv mingh 40 naaic tim taux lorqc. Hopv naaiv ninh mbuo mv duqv guotc mangc gaax. Ninh mbuo mv gaengh duqv dimv mangc gorngv hopv duqv hopv mv duqv. Aeqv, naaiv yiem wuov jiex zorng nyei mbong wuov ndau wuom. Yiem ndau kuh zueiz gorngv naaiv, yaauc gorngv naaiv. Ninh hitv naaiv bieqc naaiv ngongh laanh daaih fai buatc naaiv ngongh laanh. Naaiv ninh mbuo baac baac zoux daaih bun mbuo yiem naaiv nyanc hnaangx daaih picnic wuov. Mv siou. Siou nyei. Gaax ninh mbuo jiuv wuom nzaaux hmien, nzaaux daaih, nzaaux hmien daaih ndiemh gaam nyei. Ninh hitv naaiv ninh mbuo mbenc jienv hnaangx, mbenc jienv wuov ndau wuov janx nyei njuov lorqc haaix, ninh mbuo taux naaiv nor lungh aanx. Aav lamh deix aanx baeqv oix ih zanc norm ziangh hoc aac. Aav lamh deix aanx nor ninh mbuo ndau. Hopv deix lorh-mbie lorh haaix caux jienv ndau nziaauc. Naaiv mv baac hlang dien nyei oc, nzunc hnoi ninh mbuo laangh nyei. Naaiv kuh nziaauc nyei oc. Naaiv faaux mv jiex baengh daaih, faaux mv jiex zorng maaih norm baengh nor, hnangv jiex ziux bun mbuo mangc nor mv haav bung naaiv oc. Mbuo maaih norm baengh nor, naaiv janx daaih zoux picnic lorh haaix, yaac maaih wuom. Yuoqv nor se nzaaux, buoz-zaux nyei hnangv lorqc. Nzaaux sin nor nzaaux mv duqv oc mienh muoz, ndau naaic wuom namx dingc. Mbuo buatc naaiv lungh hnangv nor naaiv yuoqv yuoqv wuom mv baac wuom naaic namx haic uv nzaaux mv duqv. Ziux deix bun mbuo mangc naaiv deic-bung nyei jauv hnangv nor. Naaiv faaux taux mv jiex zorng daaih, janx yaac zoux ziangx dorngx bun mbuo naaiv nyanc hnaangx nziaauc. Faaux mbong naaiv nyanc ga'naaiv camv duqv oc, nyanc mbuo naaiv hnangv nyanc camv zangh maiv qaqv haaix jauv. Faaux mbong nyanc ga'naaiv mbuoqc naaiv norm daaih weih gaux haic lorqc. Wuom camv yaac jauv. Naaiv ninh hitv mbuo nyanc liuz hnaangx ninh mbuo njiec loh. Naaiv faaux hlaang nyei daaih, ninh mbuo njiec. Nyanc baac hnaangx nor, ninh mbuo yaac maaih mienh zuqc nzuonx nziouv diqv dien nor. Hnangv nor nor yie mbuo njiec. Da'naaiv wuov san aac. Njiec naaiv. Naaiv mv maaih jauv lorqc, mbuo mangc gaax naaiv. Zuqc njiec naaiv. Ziux jienv deix gan jienv njiec loh. Duqv mba'tatv oc, mba'tatv nor, gu'kuotv baengh mingh loh. Wuov mienh muoz haih mba'tatv nyei wuov. Wuov, ninh mbuo njiec duqv nzueic gau aqv. Njiec loh. Njiec loh gorx. Njiec loh. Taux haav ziouc hnyouv. Gan jienv loh. Mienh muoz, yie aengx ziux deix bun mbuo mangc ndiev bung naaiv. Ninh mbuo deix taux ndau daaih loh. Njiec maengx loh, mbuo mingh gorx gaux aqv. Yuoqv haic. Yuoqv haic zuqc nzuonx aqv. Yuoqv. Mv nzunc hnoi mangc gaax ninh mbuo aengx njiec mv bung. Naaiv yiem naaiv ndiangx-lomc, ndiangx-lomc naaiv laangh. Jauv jiex mingh jiex daaih nyei. Mbuo nor mingh. Aeqv, buatc ziex njuotv yaac buatc fih hnangv fih hnangv nyei mv baac. Naaiv mv baac njiec lamh deix taux Janx nyei laangz loh. Jang yiem gu'nguaaic hlang nyei. Mbaih nyei oc. Mbuo mingh haaix ndau nzuonx laeh? Maiv nyungc zoux daaih nyiex jienv luoqc hnyangx faaux taux jiex nqo nyanc liuz nyiex jienv jomc nzuonx. Haaix nor yaac longx nyei yietc diuc. Haaix nor longx nyei yietc diuc nyanc, nyanc mienh gox mienh nyei nyaanh daaih aqv. O, ziux, haaix ndau yaac ziux nyei oc. Hello, nzunc mbuo bungx jiuv ndiev janx-laangz njiec loh. Ninh mbuo faaux mbong mienh njiec taux Kiev Maengx aqv oc. Naaiv njiec taux Janx nyei janx-laangz aqv. Liuz naaiv, mv diuh fim yaac se, mv diuh video clip yaac nzengc njiec mbuo naaiv. Se gorngv wuov, laengz zingh zuangx mienh gox lunx mv gorngv daaih tengx yie mbuo mangc naaiv video. Yie mbuo faaux mbong mingh a'nziaauc hnangv. Maaih haaix nyungc meih mbuo maaih ziangh hoc lomh nzoih tengx mangc deix. Mbuo mv baac taux loh, taux jauv-caax loh, taux janx-laangz loh. Se laengz zingh meih mbuo mienh muoz yietc zungv daaih tengx mangc. Liuz yie mbuo yaac taux Janx nyei laangz aqv. Nzunc hnoi yie mbuo njiec dangh taux ndiev maengx, se gorngv taux yie mbuo nyei cie aqv. Liuz naaiv se gorngv bun meih mbuo mangc nyei mienh dauh dauh maaih fing maaih sokv, maaih jiem maaih nyaanh oc. Mv bun ninh jomc. Lomh nzoih mangc liuz yietc zungv benx, yietc zungv kuh yiem kuh nyanc. Se gorngv meih mbuo buatc mangc liuz longc duqv nyei, se tengx share bun deix meih mbuo nyei a'nziaauc doic lorz haaix mangc. Jiex daaih se haaix dauh mv gaengh duqv tengx zoux wuov subscribe gan jienv yie mbuo Iu-Mienh online channel nor, tov mienh muoz tengx zoux jienv subscribe. Liuz aqv, dih norm siang video yietv cuotv, Google ninh ziouc bun waac taux meih mbuo naaic ding dangh liuz naaiv, meih mbuo ziouc buatc wuov Iu-Mienh online cuotv daaih, gorngv ninh maaih siang video clip aqv. Hnangv naaic se mv bun zoux naaic subscribe naaic se mv zeiz gorngv meih mbuo oix zuqc ndortv norm nyaanh oc. Meih mbuo mv zuqc ndortv. Aeqv, mbuo zoux daaih gorngv wuov gan jienv yie mbuo, yie mbuo mingh taux haaix, meih mbuo mingh taux haaix nyungc aqv. ติดตาม jienv yie mbuo mingh nyungc aqv. Se hnangv naaic oc, laengz zingh. Naaiv diuh norm video mbuo da'maanc aengx daaih buangh jiex. Se mbuo naaiv oc, laengz zingh.